Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla problemler 2 testinin 13. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Bir mobilya mağazasının masanın fiyatı sandalyenin fiyatından 500 lira fazladır. Sandalyenin fiyatı da taburenin fiyatından 400 lira fazla olduğuna göre masanın fiyatı taburenin fiyatından kaç lira fazladır? Masanın fiyatı eşittir sandalyenin fiyatı artı 500. Sandalyenin fiyatı eşittir taburenin fiyatı artı 400. Masanın fiyatı eksi taburenin fiyatı eşittir soru işareti. Burada masanın fiyatı eşittir tabure fiyatı t artı 400 artı 500. Masanın fiyatı eksi taburenin fiyatı eşittir 900. Masanın fiyatı taburenin fiyatından 900 lira fazladır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkındaki 900 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.